Pecalang Setra monitor. Pecalang yang ada tugas di Setra monitor. Ya, sudah balik kanan niki di pos. Tunas tulung tiang di pos niki dari pecalang atau warga. Tolong surat cek ke Setra. Singgah bolong niki, singgah tebalnya niki. Tolong dikondisikan di pos. Oh, sampun, Bapak Pakman Klian nika. Sampun gedang Pak Putu mengkondisikan. Oke, suksma, suksma Patut, suksma Patut. Oke, lanjut Patut. Suksma muani tiang sampun balik niki ke pos itu. Ini di situ, ah.